Ilanga linqanqaza unogqaza. Eso ke sisaci esichaza imini eshushu kakhulu, etshisa ngokugqithisileyo, ongabona ngayo ukuba ilanga linqanqaza, ligqatsa okanye litshisa ezintaka zaziwa ngokuba ngonogqaza. Unogqaza okanye igqaza okanye unonqane okanye unonqandula okanye unonzwi yintaka encinane ehlala engceni. Ngokwasezintsomini igqaza liyinkosi yendaka. NgesiNgesi singathi le ntaka yi-wing snapping cysticola. Ezinye ke intetho ezithetha into enye nesisaci nazi: ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Esibini intetho ithi ilanga likhupha intlanzi emanzini. Ize eyesithathu intetho ithi ilanga lixhonywe ngomfutshane umntu. Xa ilanga ligqatsa unogqaza siye sithi ngesiNgesi it's a scorcher, okanye mhlawumbi siye sithi it's a stinker. Umzekelo, alitshisi namhlanje linqanqaza unogqaza. Enkosi.